Амма улууһугар араас омук олохсуйан олорор. Кинилэр Амманы төрөөбүт дойду быһыытынан ылынан, таптаан, олохсуйан, күн бүгүн ыал эһээлэрэ уонна эбээлэрэ буолаллар. Онтон саамай элбэх интернациональнай ыаллардаах нэһилиэгинэн Покровка нэһилиэгэ буолар. Манна икки омук холбоспут Уваровтар дьиэ кэргэн олороллор. Уваровтар дьиэ кэргэн 1992 сыллаахха сүрэхтэрин холбоон ыал буолбуттар. Ыал аҕа баһылыга Вячеслав Сергеевич 1972 сыллаахха Амма сопхуоска тырахтарыыһынан үлэлии киириэҕиттэн күн бүгүҥҥэ диэри бу тэрилтэтигэр бэриниилээхтик үлэлии-хамсыы сылдьар. Ыал ийэтэ Марина Анатольевна эмиэ бу сопхуоска үөрэҕин бүтэрэн кэлиэҕиттэн үлэлиир. Амма сопхуоска үлэбин саҕалаабытым 72 сыллаахха тырахтарыынан сопхуоска киирбитим. Оны тобу билиҥҥээҥҥи дылы үлэлии сылдьабын. Билигин заправщигына сылдьабын. Пенсия тахпыты бараатта. Кэргэмминэн ото манна маннааҕы аха миигиттэн эдэр уону сыл туох этэй бииргэ үлэлээбиппит туохха свинарникка ветеринардаабытым трактористаабытым иин ото кэлин ата бригада үлэлии сылдьыбыта онно билсиспиппит Оны тотоҕун икки улаха болбалсыспыт бэккэ билэр биллэр дьоннор бунтаскойдар диэн аатырбыт бурдук үлэһиттэрэ олор ол кыыстара убайын кытта бэккэ бистэр этим бииргэ үлэлиир диэн туруттар ону олоо онно диэн оттон көрөр этим отоо үөрэҕин бүтэрэ кэлбитир онно Үчүгэйдик билсиспиппит. Үс оҕолоохпут, икки кыыс, биир уол, ортобут уол куоракка. Бааллар икки улахаттарым. Кыра кыыспыт манна баар буо, сиэммит. Уваровтар интернациональнай дьиэ кэргэн быһыытынан биллэллэр. Маннык дьиэ кэргэҥҥэ культурнай сыаннастара, итэҕэллэрэ, национальнай кухналара барыта уратылаах. Чисто якутское это у него, наверное, всего скорее вот охота – Вот добывает, ходит эти утки у нас, это уже как бы традиционное, да, весной, осенью он занимается, вот промысел. А тут у него как будто как в крови, что ли, вот это вот отличает его. Кухня у нас русская. Ага, это когда, ну вот, а когда забой, там уже, конечно, начинаются якутские блюда. Вот эта кровяная колбаса, потом вот это вот хата, желудок, вот этот, потроха, вот это вот идет. А так все у нас, когда вот обыденное, он любит русскую кухню, те же пельмени. Мы любим китайские пельмени лепим, делаем. Утка тоже у нас бывает. Ну, варим суп. Но я его просила, чтобы он с детьми разговаривал по-якутски. Это сейчас надо в нашей жизни. Да, вот сейчас прошу, чтобы тоже с внучкой он разговаривал, учил ее якутскому. Но в свое время он не научил детей. Но они сейчас сами как бы сами учатся уже ну, впитывают. Как бы понимать понимают, но чисто по-якутски они, конечно, не разговаривают, а хотя бы понимают, о чем идет разговор. Вот. А я хотела бы, конечно, чтобы они по-якутски разговаривали свободно и это, общались, и, ну, чтобы знали, о чем говорят, о чем речь идет. Тем более сейчас у нас, если куда-то ездят, например, тут по республике, ну, там все равно по-якутски больше говорят. И чтобы вот быть как бы в курсе, о чем разговор, вот это вот надо было, конечно. Я сама тоже понимаю, на собрании езжу, там тоже на якутском языке. И этот, ну, когда быстро говорят, ну, где-то что-то упускаешь момент, а так о чем идет разговор, я понимаю. Так бывает, там выскакивают слова, и все удивляются. У нас традиция, конечно, это по, как говорится, как дети. Каждый Новый год мы собираемся семьей. Что, ну, даже если у них там что-то не получается, но они все равно стараются ну, приехать и вот именно Новый год встретить в кругу семьи. Сейчас уже у меня девушки вот замужние, они со своими ребятами, ну, со своей второй половиной уже приезжают, как бы семья уже увеличивается. Уваровтар үс оҕолорун атахтарыгар туруоран күн бүгүн эйэҕэс эбээ эһээ аатын сүгэллэр. Дьиэ кэргэнинэн кэтэх хаһаайыстыба тэринэн ынах сүөһү иитэллэр, үрүн илгэни дэлэтэллэр. Ыаллар хас биирдии киһиэхэ дьиэ кэргэнэ туллар тутааҕа, тирэҕэ буолар диэн бигэ санаалаахтар. Уонна эдэр ыалга бу курдук бэйэлэрин сүбэлэрин этэллэр. Это главное бэйэ-бэйэлэрин өйдөһөр, таптаһар наада. Конечно, то олоххо ыраат буолааччы. Туну иһин биир өйдөһүөххэ наада, ханна эрэ устууккалыахха наада, ханна эрэ туруорсуохха наада. Это оннук диэн сөбүлүөхпүн сөп. 30 лет мы сами даже вот с Вячеславом Сергеевичем удивляемся, уже 30 лет пролетело, да? Это вроде как-то, вроде недавно только поженились, а уже и дети выросли, уже внуки пошли. А молодым что я хочу пожелать? Главное, мне кажется, взаимопонимание да, в семье и терпение. Потому что когда сейчас люди молодые, они более как-то импульсивные, что ли, они взрывные и ругаются часто. И вот надо как бы это терпение и уважение должно быть обязательно к семье, к мужу, ну, к мужу вот, да, и любить свою семью, во-первых, это самое главное, что семья – это, как говорится, наш оплот, только в семье мы отдыхаем, у нас тут радости. Өссө биир маннык интернациональнай дьиэ кэргэнинэн Бушковтар дьиэ кэргэн буолаллар. Саргылаана уонна Алексей Бушковтар 1993 сыллаахха холбоһон, быйыл бииргэ олорбуттара 30 сылларын бэлиэтээбиттэр. Ыал ийэтэ омугунан эбэҥки, кэргэнэ нуучча. Тоҕон биир сыллаахха бүтэрбитим Якутскай педагогическай училищены уонна манна үлэлии кэлбитим. Төрөөбүт дойдубар воспитателынан. Билигин онтон манна кэлэн бараммын ыал буолбутум. Биһи буолла Түөрт оҕолоохпун, үс уоллаахпын, биир кыыстаахпын. Ыаллар ийэлэрэ Саргылаана идэтинэн баспытаатал. Сүрбэкки сыл уһуйааҥҥа баспытааталлаан баран, уонча сыллааҕыта идэтин уларытан билигин оскуолаҕа уруһуй уонна технология учууталынан үлэлиир. Кэргэнэ Алексей олох-дьаһах коммунальнай хаһаайыстыбатын үлэһитэ. Кэргэним Бушков Алексей Валерьевич. Кини кочегарынан котельныйга, маннааҕы котельныйга сүрбаһыл үлэлээн баран билигин арый чэпчэки үлэҕэ үлэлииһиддэр. Бэйэтэ кини булчут, балыксыт. Уонна киниэхэ сүрэхпиттэн, ис дууһабыттан махтанабын, оҕолорбун улаатыннаран, көмөлөһөн булка уопсайынан айылҕаҕа сыстыгас буолан үөрэтэр өссө даҕаны. Бушковтар интернациональнай дьиэ кэргэн буолалларын быһыытынан икки омук культуратын тэҥинэн илдьэ сылдьаллар, бырааһынньыктарын тэҥҥэ бэлиэтииллэр. Кэргэним нуучча, мин бэйэм эбэҥкибин. Тоҕо диэн папам аллараа Халыма, Андрюшкина диэн бөһүөлэктэн төрүттээх. Мамам буолла Ляги. Бэйэм манна төрөөбүт буоллаҕым дии. Ол иһин бу мин икки дойдулаахпыт. Оҕолорбутун улаатыннаран баран билин сиэммитин сахалыы хайаатыбыт. Сахалыы таҥас тигэбит, сахалыы традиция бүтэ культураны иҥиннэрэн иһэбит. Бэйэбит онно үөрэнэ-үөрэнэ. Сахаларга маннык туох дии, алаадьы дии, нууччаларга буолар блины дии. Пасха ити Пасханы иҥин биэми хайыбыта праздник билитибит. Ити сымыт баһарабыт, алаадьы астыыбыт, Онтон ити таҥаралар бырааһынньыктарын эмиэ билитибит. Икки туох культура буолла биһиэхэ. Уопсайынан биһи бары таҥараттан буолла. Биир таҥаралаахпыт. Онно кини буолла таҥараҕа буолла туох ох. Оннук эн саха сахагын, эн нууччаҕын диэн кини киниэхэ бары биһи биир оҕо курдукпут. Сайын наар балыктыы барааччыппыт бииргэ оҕолорбутун кытта. Ону өрүскэ сырыттах сылдьан ити туойу булан ити кыратык оҥоһуктар эҥин оҥоробут бэйэбит. Просто маннык хатарабыт оҥорон баран. Ону оҕолорго көрдөрөбүн наар өрүскэ күлэйдээтэхпитинэ сырыттахпына. Таастары көрдүүбүт ити таас боҕотун көрөҕүт диэти. Тааска буолла маннык айылҕа бэйэтэ көрдөрөр. Киһи сирэйин баар булаччы. Хадара эҥин раз тохтарга кыылларга майгынныыр таастар баар буолаллар. Тугура этиэхтэрин баҕарар курдуктар. Айылҕаҕа оҕолорум сыһыаннаах буоллуннар диэн Өтөлүүн инньэнэ бардахпытына иһин бир көрдөрөҕүнэ бу үөрүөхтээхпит уобут чычаас ыраас дии ону туох уопсайынан дойдубутун таптаан олоруохтаахтар диэн оҕолорбут кыра эрдэхтэриттэн инник сыһыаннаах Итиэххэ наада. Итэбит бэйэбит. Мин баҕа санаам эдэр ыалларга бэйэ-бэйэҕитин таптаан, бэйэ-бэйэҕитин убаастаан, көмөлөһөн олоруоххутун олоруохтарын наада. Ити самое главное. Пушковтар элбэх оҕолоох ыал. Билигин оҕолор улаатан, бэйэлэрэ дьиэ кэргэнтэринэн олороллор. Мин Бушкова Күннэй Николаевна диэмин манна Покровкаҕа кииттии кэллэҕим дии. Кэргэммин кытары билсиһэн баран бастаан куоракка үлэлии сылдьыбытым, онтон ол кэргэммин кытары билсиһэн баран манна дэриэбинэҕэ олоро кэлбитим. Кэргэним дьонуттан бу балар үчүгэй баайдык көрсүбүттэрэ. Бэйэлэригэр ылыммыттара онно туох дииллэрий шобайтик ылыммыттара и манна уже кэлбитим үс сыл буолла Покровкаҕа билигин те администрацияҕа бухгалтерынан үлэлии сылдьабын кэргэним ЖКХ-ҕа икки кыргыттардаахпын оскуолаҕа манна эмиэ үөрэнэ сылдьаллар алтыс-сэттис кылааска и уонна кыракый уоллаахпын. Оттон төрөөбүт күннэргэ көрсөбүт, саҥа дьылга мустабыт. Онно балыктыы иин барааччыбыт, оҕолору илдьэ баран баран балыктааччыбыт, походтуу, бултуурга паапа холобура үөрэппит, баран бултаан кэлэр, балыктаан кэлэр. Маамата ыраастык туттунааччарга эбин үөрэппит, дьиэни хайыырга киһи отон кэргэнигэр көмөлөһөр, хайыыр. Бу курдук икки муҥ доҕордоһуутун бэлиэтэ таптал буолар. Тапталтан ытык тэрилтэ дьиэ кэргэн үөскүүр. Онтон биһиги олохпут уйгута ыалынан түстэнэр.